tere taas, head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates teeme tavapärase kokkuvõtte olukorrast Ukraina sõjas. Tere tulema stuudiosse Leo Kunnas, Riigikogu liige ja Riigikaitsekomisjoni aseesimees. Tere! Viimased kaks nädalat on toonud pigem kaardile siniseid jooni, siniseid noolekas juurde, seda on rõõm näha. Ja, et olukord on optimistlikum Ukraina poole pealt vaadatuna, palju optimistlikum, kui ma kaks nädalat tagasi oletasin, kui me viimati rääkisime. Et vaatamegi siis sündmuste raskuspunkti, ehk siis Hersoni oblastit ja Dnepri jõe läänekallast, et mis on siis toimunud, et 9. kuupäeval siis toimus selline teatud teleshow, kus siis Vene väegrupi ülem Kindral Surovikin küsis siis formaalselt kaamerate ees kaitseminister Šoigult luba vägede, Vene vägede väljaviimiseks siis Dnepri jõe läänekaldalt. Ja loomulikult no, mina suhtun kõikidesse Vene ametiisikute avaldustesse väga suurte reservatsioonidega, et ma ei kaldu neid kunagi nagu väga uskuma. Pärast seda siis, mis on siis toimunud, et samal päeval hakkasid siis Ukraina väed edasi liikuma kõigepealt selle rinde kesklõigus siin Snihurivka suunas. Snihurivka on oluline rajoonikeskus, see on siis viimane Mõkolaevi oblasti rajoonikeskus, siit te näete oblasti piiri, mis oli siis Vene vägede käes ja seal enne sõja algust elas umbes 12 000 inimest. Ehk juba 9. kuupäeval tuli teateid, et Ukraina väed on siis Snihurivkani välja jõudnud ja siit 10. ka on siis selle kohta sõltumatud kinnitused, et Ukraina väed on siis Snihurivka vabastanud. Ja 9. kuupäeval juba ja ka 10. see jätkus, et Vene pool siis lasi õhku mitmeid sildu. Siin te näete Hersoni jõe, või tähendab Hersoni juures näete Dnepri jõe lisajõgesid ja kanaleid. Siin on mitmeid sildu ja Vene pool siis alustas nende sildade purustamist. Ja nüüd eilse päeva jooksul siis Ukraina väed on edasi liikunud nüüd praktiliselt kogu selle rindelõigu ulatuses. Siit te näete siniseid nooli. Nad on edasi liikunud nii piki siis Dnepri jõge, ehk siis mööda Dnepri jõe läänekallast edasi. Ja samuti siis kogu selle rinde ulatuses. Ja samamoodi siit Mõkolaevi suunast siis Hersoni suunda viiva suure maante suunas. Et praktiliselt sinised nooled on siin kaardil valdavad. Näete, Vene väed taganevad. Väga mingit otsustavat vastupanu Vene väed siin avaldanud ei ole. Ehk siis pigem me siin ei saa rääkida. Kui venelased tihti kasutavad seda väljendit, et stajali nasmert, et meie nüüd võitleme ja oleme nagu teises maailmasajas niimoodi võideldud, siis noh, tegelikult see ei vastand päris 41. ja 2. aasta lõikes juba siis ja praegu siin Hersoni oblasti võitlustes ka mitte. Ehk siis Vene väed taanduvad praegu kogu siis selle Hersoni sektori ulatuses. Teistes rindelõikudes te näete, on olukord suht stabiilne. Siin Zaporizhi oblastis pole toimunud vahepeal suurt midagi. Ja Vene pool on siis teinud ise Donbassis mõningaid rünnakuid. Võtnud ette mingiks suuremaks pealetungiks, need
mõistega arenenud ei ole, et siin on mõne üksiku küla suutnud siin Bahmuti suunal hõivata, aga praktiliselt rindel mingid suuremaid muutusi siin ei ole ja samuti tegelikult ei ole ka suuri põhimõttelisi muutusi siin rinde põhjalõigus, ehk siis Donbassi põhjaosas. Ka siin on siis rinne seal, kus ta oli 2 nädalat tagasi. Aga võime veel teha sellise väikse kokkuvõtte, et tervikuna, et mis alad siis Ukraina on nüüd suutnud lõpuks vabastada ja kuidas see seis tervikuna on, et Harkivi oblastist on Vene vägede kätte jäänud selline väga väike alla 2% suurune osa siin, et see on pigem võibolla 1,5%. Ja samal ajal on Ukraina väed suutnud nüüd hõivata Luganski oblastist ka umbes 2% suuruse osa, et vahepeal Luganski oblast oli 100%-liselt korraks Vene vägede kontrolli all. Samas Donetski oblastis on siis Ukraina väed suutnud tegelikult just siin oblasti põhjaosas viimase Lõmaani suunal toimunud pealetungi käigus umbes 5% oblasti territooriumist siis vabastada. Ehk siis Ukraina poole käes on umbes laias laastus 45% selle oblasti pindalast. Ja siin Saporiži oblastist on ka Ukraina poole käes siis natuke üle veerandi ja kaasa arvatud siis Saporiži oblasti keskus on kindlalt Ukraina vägede käes. Ja nüüd Mykolaevi oblastis on jäänud ka selline väike alla 2% tükk veel Vene vägede kätte, aga ilmne on see, et Mykolaevi oblasti järele jäänud alad vabastatakse vähem aja jooksul. Ja Hersoni oblastist samamoodi, mis praktiliselt oli peaaegu 100% Vene vägede käes, Ukraina pool siis eelmise pealetungi käigus suutis vabastada umbes 5%, ehk siis umbes 50 kilomeetri laiusel lõigul edasi liikuda siis umbes 30 kilomeetrit sellele käesoleva pealetungi lähtejoonele, mida me siit ka näeme. Et Vene vägede kätte on siis koos Krimmiga jäänud natukese üle 18% Ukraina territooriumist. Et see on selline vahekokkuvõte ja veel minnes tagasi Hersoni oblastisse, et sellest me rääkisime juba kevadel, et ilmselgelt Ukraina poole üks strateegilistest eesmärkidest on siis jõuda välja Dnepri jõeni, mis on nende looduslik tõke siin, mis siis võimaldaks siin vähesema hulga vägedega hoida rinnet siin edasi. Sama tegelikult puudutab ka Vene poolt, et juhul kui Vene väed siit välja tõmbuvad, siis ka neile selle jõega piirneva rindelõigu katmiseks ei ole enam vaja nii palju vägesid, mida siis Vene pool tõenäoliselt viib siis teistele rindelõikudele kas siia Donbassi või siis Saporiižiasse. Ja ka siin Saporiži oblastis ja Donetski oblastis Vene pool ehitab kaitseliine, kaasa arvatud ka siin Mariupoli ümbruses juba. Ehk siis Vene pool valmistub kõikjal kaitseks. Ja praegu on ka ilmne juba see, et see Vene poole sillapea siin jõe lääne kaldal tõmbub järjest kokku ja Vene poole võimalused nii-öelda kunagi siis Mykolaevi Odessa suunas uuesti pealetungi alustada jäävad järjest väiksema, ehk siis need kahanevad ja muutuvad mõne aja pärast olematuks. Et kui Ukraina vägedel õnnestuks välja jõuda Dnepri jõeni, siis sisuliselt
selline pealetungi võimalus siit nagu lakkaks olemast. Ja seda Ukraina kindlalt ka soovib saavutada. Ehk siis tervikuna olukord on palju optimistlikum, kui ma seda paar nädalat tagasi julgesin oletada. Kui kaua praegu ilmastiku olusid arvestades on ukrainlastel veel aega, et võtta tagasi nii palju kui võimalik Dnepri parem kaldast ja likvideerida venelaste platstarm? No ilmselt nüüd Ukraina pool püüab seda pealetungi jätkata. See on ilmselge ja loomulikult ilmastik väga sõdida enam ideaalselt ei luba, aga teede võrgustik, mis siin on, Ukraina pool püüab siis seda maksimaalselt ära kasutada ja liikuda edasi siis teede suundadel. Vene pool on mineerinud ja ka sildu õhkinud, eks see loomulikult takistab edasi liikumist. Edasi liikumise tempo ei ole väga kiire, siin on 5-7, maksimaalselt 10 kilometrit päevas, aga siiski on see edasi tung ikkagi märgatav võrreldes sellega, mis näiteks Donbassi rindel pikka aega on toimunud. Ja praegu võib küll seda oletada, et Ukraina pool jätkab pealetungi nii kaugele, kui ta vähegi suudab ja üritab siis kõikjal siin Neprijõeni välja jõuda. Aga noh, ilmne on see, et mis Vene poolt siis sunnivad siin taanduma on ikkagi põhiliselt logistilised raskused, et nad ei suuda lihtsalt seda väegruppi siin varustada ega üleval hoida. Eriti pärast seda, kui Kertši sild sai tugevalt kahjustada ja selle läbilaske võime on palju väiksem, kui see oli enne silla purustamist. Ehk siis kuigi see raudtesild töötab, siis see põleng ikkagi, mis seal toimus, on tekitanud raudbetoonu selline materjal, et sa ei ole täpselt võimalik hinnata, mis seal materjali sees toimub, et nad ei saa selles mõttes lasta sinna ronge peale samas tempos ja sama kaaluga nagu enne silla kahjustamist. Ja see pärast, kuna Vene vägede varustamine põhiliselt toimub ikkagi rauted pidi, et nende võimalused tegelikult siin logistiliseks toetuseks on vähenenud. Kui suur tõenäosus on Dnipro või Dnepri jõe Nova Kahovka tammi õhku laskmiseks? Ajalooliselt seda Vene pool tegi 1941. aastal, ehk siis teise maailmasõja käigus, kui Vene väed taandusid. Ja selle aktsiooni käigus oletakse, et hukkus umbes 100 000 inimest, nii tsiviililanike kui siis punaarmeelasi, kes siis siit üle Dnepri jõe ei jõudnudki nagu taanduda või kes siis parajasti selles piirkonnas taandusid, et nad tegid seda korra, aga praegu ma pean seda siiski üsna vähe tõenäoliseks. Ja need põhilised põhjused, kõige tähtsam põhjus on muidugi see, et siit läheb siis kanal, siit veehoidlast läheb kanal, mis varustab Krimmi veega, ehk siis Krimm jääks ilma vee varustuseta, kui see tamm nüüd õhkida. Ja see mõjutaks loomulikult ka Zaporižje tuumajaama, ehk siis tuumajaam ei saaks töötada, et kui selle jahutamiseks vajalik vesi veehoidlast välja lastakse. Ja siit muidugi geograafiliselt on tähtis ka see, et toimuks sama, mis 1941. aastal, et tegelikult siin maastik jõe idakaldal on madalam. Eks siis see vesi valguks rohkem siis ida kui läänekaldale, mis siis tekitaks tegelikult Vene vägedele endile suuremaid probleeme, kui see tekitaks ukrainlastele.
Eks see tõttu ma ei pea seda väga tõenäoliseks, kuigi ma 100% seda võimalust, et Tammi kallale Vene pool läheb, et seda ma ka ei välistaks. Aga lihtsalt see tõenäosus, arvestades neid asjaolusid, et ma ei peaks seda väga suureks. Milline pilt avaneb meil praegu Hersonis? Erinevad allikad kirjeldavad Hersoni linna kui maapealset põrgut. Noh, ilmne on see, et kui Vene väed sealt lahkuvad ja ka administratsioon lahkub, siis elulised tähtsad teenused tõenäoliselt on lakanud toimimast kõik, et mida nüüd oodata, et kas Vene pool nüüd üritab siin hakata võitlema linnas, seda on mul raske praegu ennustada, et siin praegusel sellel välimisel kaitsejoonele Vene pool ei ole püüdnud visalt võidelda. Ja noh, Hersoni suhtes Ukraina väed on jõudnud linnast praegu 14 kilometri kaugusele. Piki siis maante, et sellil nagu täna varahommikuse seisuga, et ma ise Ukraina vägede asemel ei püüaks seda linna rünnata, vaid võtaks linna kotti ja siis ründaks siis, alles kui Vene väed on sealt lahkunud või siis kui nad ei lahkuks ja võitleks seal, üritaks seal võidelda, siis ootaks lihtsalt kuni nende võitlusvõime seal lakkab, sest siit logistiliselt ümber piiratuna Hersoni linna ei oleks võimalik väga kaua toetada. Kuuldavasti on Vene väed Hersoni linna täielikult mineerinud alates korteritest kuni kanalisatsioonini välja. No ilmselt kogu seda okupeeritud ala Vene pool on mineerinud ja osa miinivälju on ka nende kaitsepositsioonide osad, mis on siin Vene pool rajanud, et Vene pool on rajanud siin mitu kaitseliini ja tegelikult mõnes mõttes ka minu jaoks on hämmastav, et nad lihtsalt nüüd on praktiselt need välimised liinid juba maha jätnud ja siin selles mõttes ka siin põhjaosas, et tegelikult seda nii-öelda võitlust ei tulnud sellel ägeduse tasemel, mida ma ise tegelikult niilt ootasin, et siit ka ilmselt nähtub, et tikib küsimus, et kui tugev Vene poole moraal üldse on, et siin võitlema hakata ja praegu nagu mingist tugevast moraalist siin märke ei ole. Ehk siis pigem eilne päev näitab seda, et kuigi taganemine on olnud aeglane ja organiseeritud, aga see siiski on olnud küllalt me ei saa öelda kiire, aga ta on olnud küllalt ulatuslik selle lühikese ajakohta. Et vaatame, kas see nüüd jätkub samal moel lähematel päevadel. Et kui see jätkub samal moel, siis me ju näeme, et see Vene pooles silla peab siin Dnepri läänekaldal päris kiiresti kahaneb või tõmbab kokku. Kuidas toimub linna paigaldatud miinide kahjutuks tegemine? Neid on ju üüratu kogus ja nende kindlaks tegemine võtab meeletult aega. Ja see nõuab Ukraina vägedelt nagu väga suurt ressurssi, et demineerimisvõimekust, et kogu selle ala täielik puhastamine võib võtta aega aastaid. Et sama puudutab ka tegelikult teisi ajutiselt okupeeritud olnud regioone, mida Ukraina pool on vabastanud, et siin on ikka tuleb teateid, et ka Kievi või Tšernigovi oblastis inimesed lendavad miinid otsa sõhku, et see kahjuks need kaotused siin tulevad ja need kahjud jätkuvad. Võime oletada, et kui Herson vabastatakse, siis tulevad ilmsiks uued sõjakuriteod. Ja seda võib küll üsna kindlalt oletada, et ega siin Vene poole käekiri siin ei muutu.
aga kuidas mõjuks Hersoni kaotamine Venemaale moraalses plaanis? See on väga suur löök. Üks nagu löök tegelikult nende löökide reas, mis Vene pool tegelikult on, on alates tegelikult juba aprillist, kui Vene väed olid sunnitud lahkuma Põhja-Ukrainast, ehk siis Kiievi, Tšernigevi, Sumõ oblastitest. Et neid lööke on tulnud järjest ja võite, et ei näidata, on olnud vähe. Räägitud on Kiievi täielikust evakueerimisest. Kui tõenäoliseks sa seda pead ja kuidas see praktikas välja näeks? Praegu ma ei pea seda veel väga tõenäoliseks. Ma oletan, et praegu suudetakse siiski need kahjustused, mis linna elektriinfrastruktuur on saanud, et neid siiski parandada. Aga loomulikult Vene pooli jätkab kahju tekitamist ja mingil hetkel seda ka ei saa välistada, et linn tulebki osaliselt või täielikult evakueerida, kui lihtsalt elektrivarustuse katkemise tõttu ka siis vesikanalisatsioon ja kõik teised teenused lakkavad toimimast. Aga kindlasti Ukraina pool püüab teha kõik endast olenema, et parandada siis seda sama elektriinfrastruktuuri ja kõike muud, mida lõhutakse, et see käibki just võistlus, et Vene pool lõhub ja Ukraina pool parandab, et see võistlus on käinud mitu kuud siin juba. Aga Kiievis on ju miljonid inimesed, kui neid hakatakse evakueerima, siis kuhu nad evakueeritakse? Kui palju saab Ukraina ise inimeste ümber paigutamisega toime ja kui suur surve langeks siis lähiriikidele kaasarvatud Eestile? Kiievis enne seda oli 3 miljonit inimest, et praegu palju seal inimesi on, seda mul on nagu raske öelda, aga eks inimesed läheks siis igale poole muidugi teistesse oblastitesse, maapiirkondadesse, ka osalt välismaale, et see siis sel juhul juhtuks. Kui suurtest inimkaotustest me tänase päeva seisuga ligi lähedaselt võime rääkida? Ameeriklaste allikad toovad välja, et mõlemad pooled on kaotanud juba langenutena üle 100 000 inimese, pluss veel 40 000 siviilisikut hinnanguliselt. Aga ilmselgelt need numbrid ei pruugi olla päris täpselt küll, aga võime öelda, et see inimeste hulk, kes on saanud selles konfliktis kannatada või surma, on üli suur. Ja numbrid aina suurenevad, et näiteks ka Ukraina pool, Vene poole kaotustest, kui annab teada, et kui siin suve jooksul olid seal keskmise arvud 100-250 inimest, siis nüüd on olnud kõigil päevadel, nad on olnud üle 500 inimese üles, mõni päev ka 700 või 900, ehk need numbrid on väga suured, millest ka nagu ametlikes kaotuses statistikas räägitakse. Aga ma ise hindan praegu Vene poole kaotusi puhtalt langenutena umbes 50 000 plus miinus 5000 sinna kanti. Et kui ameeriklased räägivad 100 000, siis tõenäoliselt nad on siia lugenud siis langenud, haavadesse surnud, teadmata kadunud ja raskelt haavatud, kes siis pärast haavata saamist rivvi tagasi ei pöördu. Et siin mõned nädalad tagasi Vene oma sõltumatute allikate hinnang oli, et vähemalt 90 000 on siis säärased kaotused kokku. Et see ameeriklaste hinnang 100 000 inimest tagasi pöördumatute kaotustele, ehk siis keda Vene poolel ei ole võimalik selles sõjas enam rakendada. See suurusjärk on ma arvan tõele lähedal. Ja Ukraina poole kaotused tõenäoliselt on jõudnud ka umbes puhtalt sõdurite osas 40 000 plus miinus 5000. Need on natukese tõenäoliselt väiksemad kui Vene poolel, aga mitte väga palju või mitte väga oluliselt vähemad. Ja tegelikult siviilelanikkonna kaotuste suhtes ma arvan, et Ameerika pool alahindab neid kaotusi, et ma oletasin juba paar kuud tagasi, et siviilelanikkonna
tõenäoliselt kaotused on ületanud juba 100 000 piiri, et ainuüksi Mariupol ise hinnang on umbes 40 000, see sama nagu number, mida, millest nüüd ameeriklased rääkisid ja lõpuks me ka ei tea seda näiteks, et palju Vene pool on lihtsalt inimesi tapnud. Tehes oma sõjakuritegusid, et me avastame pärast neid haudu lihtsalt. Ja need hauad on olnud ka ikkagi sajad ja sajad inimesed, et sõda käib, seda statistikat ei jõuta täpselt pidada. Aga ma kardan küll, et Ukraina tsiviil elanikuna kaotused on suurusklassis 100 000 või peale selle 10-20 000. Pigem me räägime sellest. Saate alguses me tõdesime, et kaardile on siniseid nooli tulnud juurde, aga samas Ukraina sõjaväelased ütlevad, et mitte üheski punktis venelased neile hea tahte avaldusi ei tee. Vastupanu on ka Vene poolelt ikkagi päris raju, kus ukrainlased peale tungivad. Kui suurt ja kui ränka hinda on Ukraina pidanud maksma nende tagasi võidetud territoriumite eest sinu hinnangul? Ega see kergelt kõik ei tule muidugi ja kaotusi kantakse. Aga näiteks Harkovi oblasti suurpealetungi käigus kindlasti see pealetung oli nii kiire ja nii otsustav, et Vene pool ei jõudnud lihtsalt oma vastupanu üsna suurel alal organiseerida, mis tõttu Ukraina poole kaotused olid oluliselt väiksemad selle pealetungi käigus kui Vene poolel. Tavaliselt meeldame, et pealetung toob kaasa suuremaid kaotusi. Ja tegelikult Vene poole kangekaelsus, selline tuim kangekaelsus ja järjekindlus, millega siis Vene pool on jätkanud pealetunge siin Donbassis. Noh, ma ütleks, et see kuidagi mulle muljet avaldab, aga lihtsalt ma ei näe selles mõttes sellel väga palju mõtet, et tungida peale seal, kus on tugevad kaitseliinid ees ja kus ei saa läbimurret, ega ei saa, et Ukraina pool on ka selle peale tungi käigus, me näeme, et Ukraina pool on ikkagi talitanud vastupidiselt, et ei ole üritanud peale tungida kohtades, kus Vene pool on tugevamat vastupanu avaldanud, et ka siin kogu selle Hersoni operatsiooni käigus, mis tegelikult algas juba augusti lõpus, 27. august algas see pealetung pihta, et esialgu Ukraina pool ju püüdis luua eeldused selle operatsiooni õnnestumiseks sellega, et anda lööke siis Dnepri jõe sildade pihta, mitte lubada Vene poolel logistiliselt toetada seda väegruppi. Ja ka Kertši silla purustamine on tegelikult osa sellest sõjalisest operatsioonist, et me näeme siin palju selles mõttes läbimõeldumat järjekindlamat ja mõistlikumat tegevust, et kõigepealt luua tingimused operatsiooni õnnestumiseks ja siis seda siis hakata sõjaliselt teostama. Milline on sinu hinnangul praegusel hetkel Vene armee moraal? Teate, et sellest, et hakatakse vastu, tuleb ühest ja teisest punktist, lisaks kannavad ka ju tagala üksuse tollisi kaotusi. No ega Vene poole moraal kuidagi paremaks ei ole läinud nende sõjakuudega. 8 kuud on nüüd sõditud pärast laiaulatusliku agressiooni algust ja no meil hakkab 9. aasta jõudma nagu 9. sõja aasta jõudma oma nagu lõppjärku, et Vene pool on kasutanud võimsalt nagu oma propagandat, püüdnud seda nii-öelda sellist moraali nagu kunstlikult luua või toetada. Aga siin ka me näeme ju tegelikult seda, et see sõda on ikkagi olnud ka enamikule Vene inimestele selline kõrvaline asi. Nad ei ole tundnud, et nemad on selles nagu osalised. Alles pärast seda, kui kuulutati välja osaline mobilisatsioon, võib-olla hakkas Vene rahvas tunnetama tegelikult, et nemad ongi need, kes,
kes siis sõdivad. Ja noh, me näeme ikkagi seda, et neid mobiliseerituid osa saadeti lihtsalt kiirete täiendusmeestena rindele ilma, et neil oleks korraliku väljaõpet antud. Ja teistele nüüd püütakse väljaõpet anda, samal ajal kui tegelikult ta kaadrit või instruktoreid on liiga vähe, kes seda suudaksid teha, et kõik see ei ole moraalile mõjund, et kuigi Venema kuulutas siis 4 Ukraina oblastit lisaks siis Krimini annekteerituks, püüdes siis oma sõduritele ja inimestele näidata, et see nüüd osa Venemaast, et te võitlete nüüd Venema eest, noh ei näeme siin seda Stajali-Nasmert võitlust, mida siis tugev moraal eeldaks. No Vene nekrutitesse, kes on äsja värvatud ja saadetud Ukrainasse, suhtutakse ju sõna otseses mõttes kui kahuri lihasse ja no tee, mida sa teed, aga need jutud ja levivad ka Venemaale ja samamoodi saibuvad järjest ja järjest sajad ja sajad sõdurid tagasi suletud kirstudes. Jah, et Vene pool ei ole saanud asju parandatud võrreldes nagu varasemaga, juba alates teise maailmasajaga, kus nad ei ole oma inimesi suutnud nagu hoida ja kohelda ja juhtida niiviisi, et see sõjapidamine oleks kaotuste mõttes säästlik. Punaarme traditsioonide jätkamist me ju siin väga, väga selgelt näeme, et meie õnneks pole neile selles suhtes asjad paremaks läinud ja ses suhtes no ma võin tõdeda, et minu hinnang nagu mõlemas stsenaariumis, mille ma olen teinud nii punases kui sinises Vene armee moraalile ja võitlusvõimile ja just ka sellele, et kuidas nad oma inimesi kohtlevad ja kaotusi väldivad, et selles osas on minu hinnangud osutunud ekslikuks. Aga millised valikud on õigupoolest ühel noorel vene mehel, kes saab kutse ilmuda kindlaks määratud ajaks mobilisatsioonipunkti ja sõita võitlema Ukrainasse? No mis valikud tal on, et alluda ja minna? Teades, mis siin ees ootab. Ja teades, mis ees ootab. Ja teades, mis juba paljusid teisi sama küla või sama linna mehi on ees oodanud. Püüda riigist põgeneda. No, jääda kohale ja riskida, et pannakse vangi või siis minna kuskile peitu, kuskile maakohta. Ega siin see võimaluste nagu rida ilmselt suures plaanis mul on üles loetud, et mis võimalused siis on. Aga midagi head siin ei ole. Nagu. Kas vangipõli ei oleks selles mõttes kindlam, et ellujäämise šanss on ikkagi kordades suurem kui Ukraina sõjaväljadel? No ma kardan, et Venemaa vanglad praegu on suures plaanis samasugused kui Nõukogude Liidu ajal, et seda Venemaa vanglat ilmselt ei soovitaks oma vaenlasele ka. No sealt on retsid juba ju rindele saadetud. Noh, lähed sinna, siis saadetakse sealt ikka rindile, pääsu ei ole nagu. Noh, ei ole võib-olla kohane nalja heita. Jaa, ei ole. Kõige üle, aga noh, lugu on tõsine, et jah, et kurjategijaid on ka rindele saadetud ja Wagneri palgasõdurite üksused on need sõna otseses mõttes värvanud ja väga raskete kuritegude sooritajaid samamoodi, et ega see ka juhu lõpuks sellele võitlusvõimule ja moraalile väga palju midagi juurde ei anna. Ma tean, et sellele küsimusele ei ole võimalik vastata, aga siiski küsin, kui kaua see õudus veel kestab nimega Ukraina sõda? Sellele küsimusele mulle tõesti ei ole võimalik vastata. Et loomulikult eks ka meie liitlaste poolt hakkab tulema teatud survet, et mingi rahuni jõuda. Et noh, siin noh, seni kuni USA ja Suurbritannia püsivad kindlalt Ukraina taga ja Poola ja Ida-Euroopa riigid teevad seda nagu nii, seni see rinnega kestab. Et siin Euroopas võib-olla on kaks sellist nõrkuse kollet. Esimene on siis Kesk-Euroopa riigid, kellel ei ole merepiiri, kes on siis ainult maismapiiriga. Siin on siis Tšehhi, Slovakia, Ungari ja Austria, kes on väga sõltuvad
Vene naftast ja gaasist, kellel lihtsalt ei ole sadamaid, kus siis tanker või LNG tanker siis sisse sõidaks. Et, aga nende mõju ja kaal muidugi üldises plaanis on väikesest, siin ei ole suur riik. Aga muidugi Prantsusmaa, Saksamaa, Itaalia on see kolmik, kust võib tulla ühel hetkel suuremat survet. Et, ja seal on ka, et siis Prantsusmaal on üsna lai poliitiline konsensus alates kommunistidest kuni põhimõtteliselt rahvuslasteni välja, ehk siis Le Penini, kes nüüd vist parteijuht enam ei ole, et nad on, räägime otsa, et nad on venemeelsed kõik seal, et see võib osutuda probleemiks ja survallikaks ning mõtlesin, et Kesk-Euroopa riigid, ilma merepiirita riigid, nemad on oma suuruse ja mõju võimu poolest väikesed, nemad palju ei mõjuta, aga Lääne-Euroopa suurriigid on hoopis teisest kategooriast ja see sealt võib survet tulla ja see võib mõju avaldada, aga loomulikult Ukraina ei ole praegu valmis ega ta ei tee mingeid kompromisse põhimõtteliselt oma territooriumi arvel, et Ukraina kindlasti jätkab seda nii kaua, kuni tal selleks vähegi ressursse ja võimalusi ja tahet on. Aga kas venelastele, Venemaale praegune rahupakkumine tuleks õigel ajal? No Venemaa selles mõttes võib olla ühel hetkel rahust rohkem huvitatud kui Ukraina, sest milleks Vene pool kasutaks seda, ta nõuaks, et kõik, mis hundi käes on nüüd ka hundi kõhus, et jääme nendele piiridele, kus see väed praegu on, et tõenäoliselt ühel hetkel Venemaa sellist rahu oleks valmis tegema, et siis valmistuda sõja jätkamiseks mõne aja pärast. Me muudame teemat, tuleme jutuga Eestisse, nii nagu me ikka saate lõpus talitame. Kas on häid uudiseid Eesti riigikaitse valdkonnast? No praegu uusi uudiseid meil palju pole, sest mõttes, et nüüd nii riigieelarve kui ka siis riigieelarvest strateegia aastateks 2023-2026 on nüüd lukku löödud, ehk siis uued otsused, ehk siis sõja kaitseväe edasine suurendamine, suurtükiväe tugendamine, tankid, need jäävad juba järgmise valitsuse hooleks tegelikult. Millega võiksime saatele joone alla tõmmata? Nagu ikka, oleme teinud üleskutse, mõelge, mida saate teha teie Eesti jaoks, ärge mõelge niivõrd sellele, mida Eesti saab teha teie jaoks. No kordame väsimatult sama üleskutset ka täna. Aga mida saaks Eesti valitsus, Eesti riigikogu teha selleks, et meil oleks rohkem üksmeelt? Eesti rahvas on väga lõhenenud ja tegelikult, nagu me oleme ka varasemates saadetes tõdenud, see on üks väga suur julgeoleku risk. No, selge on see, et erakondadel on igal erakonnal oma poliitika. Aga julgeoleku poliitika põhiküsimustest tegelikult erakondade vahel niivõrd suuri erimeelsusi praegu ei ole, et mida nüüd see riigikogu saaks veel teha, on muidugi see, et kui nüüd tulevad uued julgeoleku poliitika alused, siis valitsus saadab meile siis käsitlemiseks ja kinnitamiseks, et me saaksime siis põhimõtteliselt sinna fikseeritud iseseisev kaitsevõime nagu senisest nagu tähtsama ja olulisema rolli. Me ju näeme seda, et Ukraina sõja näitel, et see, kes võitleb ise seda ka tugevandatakse ja siis ka selleks vajalikud ressursid, ehk siis vähemalt 3% SKT-st sõjalisele riigikaitsele ja siis 0,5% laiapõhjalisele riigikaitsele, sealhulgas elanikkonna kaitsele, et see on väga tähtis küsimus ja sellega tuleb edasi minna, et see on see, mida praegune riigikogu jõuaks veel teha. Suur aitäh sulle, Leo, tänase meeldiva ja taaskord väga mõtlema paneva vestlusest. Kõike head sulle hädastele. No, aitäh. Head vaatajad, selline oli seekordne välgatuste saade. Rääkisime juttu Leo Kunnasega sellest, mis toimub praegu Ukrainas ja milliseid uudiseid on meil riigikaitse valdkonnast. Nagu ikka, kutsun teid üles toetama objektiiviga väljaspool kampaania perioodi. Aitäh teile vaatamast ja uute kohtumisteni.